¿Sabías que podés comer esta torta de manzana siendo diabético? Quédate que te enseño. Empezás cortando una manzana en rodajas y la mandás a la licuadora junto con 2 huevos, una taza de leche, una cucharada de edulcorante, una cucharada de polvo de hornear y una de vainilla. Por último, le agregás 2 tazas de avena y licuás todo. Luego vas a cortar 3 manzanas bien finitas y las agregás a la mezcla en un bowl. Lo mandás al horno de 30 a 40 minutos. También se puede hacer en el microondas. Tengo más recetas como esta en el link de mi perfil, todas aptas para diabéticos.